Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. 'adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Radiyallahu anni wa ankum wa 'anil muslimin. Tsumma qala radiyallahu anhu. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila datang kesusahan atas rumahnya akan rezeki, maka beliau menyuruh akan mereka itu ahli keluarganya bangkit kepada sembahyang, dan beliau bersabda, dengan inilah menyuruh akan daku oleh Tuhanku dengan firman-Nya, wa amur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Yang artinya, dan suruh olehmu akan ahlimu, keluargamu, akan anak istrimu, yakni orang yang atas rumahmu, dengan mendirikan sembahyang, dan suruh sabar atasnya sembahyang. Nah, jadi Rasulullah ketika mendapati kesusahan di dalam rumah, beliau menyuruh ahli keluarganya ini sembahyang. Di sini bisa kita artikan dengan sembahyang fardu, artinya kada ketinggalan. Bisa juga karena ini ahli keluarga Rasulullah, bisa jadi ini adalah sembahyang sunnah. Nah, bahkan ada di antara kil ulama memadahkan bahwa tidaklah terjadi di rumah itu perkara hutang piutang jikalau orang rumah itu kada meninggalkan akan sembahyang. Nah, jadi di antara terjadinya hutang piutang di rumah ngalih bayari. Bila bayari utang pulang, bayari utang pulang, itu ada di antara ahli keluarga kita nang kada sembahyang. Nah, mudahan kau bayari utang berataan. Jadi munnya mengalihi bahwa sembahyang, Nabi menyuruh sembahyang. Nah, jadi mafhum mukhalafahnya, orang nang mengerja sembahyang sekalipun mengerja nang wajib-wajibnya aja, insya Allah rezekinya dinyamanakan Tuhan, rezekinya nyaman. Nah, itu surupai aja tuh masing-masing bujur kadanya. Nah, itu jadi diantara penyebab hutang piutang itu ada ahli kita nang kada sembahyang. Kalau kita banyak bisi hutang di rumah kada bayar-bayar, suruh ahli keluarga kita nih sembahyang. Jangan tinggalkan. Wastabir 'alaiha ajar, dan sabar atasnya itu gawian sembahyang. Jadi sabar itu terbagi tiga. Sabar ketika mendapat bala, suruh sabar. Sabar ketika mendapati akan maksiat, artinya menahan diri dari maksiat, itu disuruh sabar. Dan sabar ketika mengerja ibadah disuruh sabar. Maka ujiannya paling berat ini adalah ibadah. Waktu banyak terbuang, padahal waktu banyak, jiwanya yang koler. Jiwanya ada kemauan, artinya hendak aja mendengar orang azan, hendak aja ke masjid. Orang maulidan, beburdahan, hendak aja ke masjid. Awaknya nang kada menggiring, taufiknya kada ada. Nah, jadi ilmu itu awal-awal orang nang hendak mendapat hidayah. Jadi hidayah itu terbagi dua. Nah, ada yang orang nang bergeritik di dalam hati ketika hendak mengerja kebaikan, itu disebut dengan
hidayah. Sebab apa datang hidayah? Sebab ilmu, sebab mendengar. Jadi di antara sebab hidayah itu datang rancak bededengar. Ilmu ngarannya. Nah, ada hidayah ilmu ngarannya. Nang kedua ada ngarannya taufik. Taufik ini termasuk daripada hidayah ngarannya hidayatul amal. Hidayah amal. Ketika inya kawa mengerjakan suatu kebaikan, maka inya disebut dengan beramal, disebut dengan taufik. Nah, nang keduanya ini hidayah ilmu, hidayah amal, kada kawa didapatkan kecuali orang itu rancak bededangan. Kayak pahandak anu kepingin makan spaghetti mendengar aja kada suah. Yang suah didengar iwak kering, mie ayam, bakso, itu pangnya kepingin. Spaghetti dah suah dengar misalnya. Apalagi nang kada suah mendengar lagi nasi mandi kada suah mendengar. Nah, kada suah mendengar lantaran kada suah mendengar lalu kada kepingin. Nah, lantaran kada suah mendengar nih dua ilmu lalu kada kepingin mengerja. Nah, jadi mudahan dapat hidayah berataan. Nah, jadi hidayah sabar atasnya mengerja ibadah. Nah, cuma tenang aja bagi orang nang gawiannya hanya mengerja kewajiban diniati, setiap inyaranainya itu meninggalkan akan maksiat. Kenapa jar? Meninggalkan tarkul ma'asi, meninggalkan akan maksiat itu pahalanya jauh lebih ganal daripada mengerja ibadah. Orang ngerja ibadah bisa aja ngerja maksiat. Tapi bila orang sudah kada ngerja maksiat berarti nya sedang beribadah. Oh, berarti tarkul ma'asi, meninggalkan maksiat pahalanya jauh lebih ganal daripada mengerja ibadah. Nah, keduanya tegawi. Bilanya kawa menghindari maksiat tak kerja ibadah. Bilanya inya ngerja ibadah aja bisa aja sambil maksiat. Nah, anak guring kah baranai kah kadang gawi sunat kah niati litarkil ma'asi supaya jangan ngerjakan maksiat. Makanya lain guring orang alim, guring orang biasa lain. Nah, guring orang alim mungkinnya menghindari supaya telinga jangan tapi berdengar nang kada baik, supaya muntung jangan tapi memandang nang kada baik, mungkin kayak itu. Nah, jadi litarkil ma'asi. Nah, kada kawa guring ya nantulak munjun tah. Rokok diisap bila dapat iwak kuciakan itu bang. Nah, jar Allah Ta'ala, tiada aku meminta akan kalian akan rezeki. Jadi Allah menyuruh kita sembahyang itu bukan karena Allah mengambil manfaat dari sembahyang kita, kada. Nangaran Tuhan itu kita kada sembahyang kada mola sidin rugi. Kita sembahyang kada mola sidin untung. Kita sembahyang kah kada sembahyang sidin tetap Tuhan. Kita sembahyang kada menyebabkan kerajaan sidin bertambah. Kita kada sembahyang kada menyebabkan kemuliaan sidin berturun. Kada. Sembahyang ini murni lil ubudiyah, karena kehambaan. Allah hendak melihat nang mana nang bujur-bujur hamba, nang mana nang lain hamba. Ciri hamba nang apa? Berhajat. Di dalam sembahyang ya Allah, Rabbikfirli warhamni wajiburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Ya Allah, ampuni ulun, tambah rezeki ulun, maafi ulun, angkat derajat ulun. Nah, itu kayak itu. Jadi kita tuh berhajat. Sembahyang itu tanda kita berhajat. Ciri hamba berhajat. Nah, kami tidak meminta rezeki kepada engkau. Karena orang mengira bila kita sembahyang berarti kita ini sedang tukar jual dua Tuhan. Kita memberi manfaat dua Tuhan, Tuhan membalas gawian-gawian kita, kada. Gawian Tuhan itu ada nang harus fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Bisa mengerja sesuatu atau meninggalkannya. Terserah Tuhan. Hendak penyembahyang diolah Tuhan jadi miskin, kawa. Hendak ahli maksiat diolah Tuhan sugih
kawa, atau sebaliknya, hendak orang muslim disugihakan kawa, hendak orang kafir dimiskinakan kawa. Itu harus saja bagi Tuhan. Oleh karena itu kebaikan-kebaikan yang kita kerja ini kada memberi manfaat sama sekali lawan Allah Ta'ala, kada memberi. Kalau pang kita mau hutangi Tuhan, kadang kayak itu. Artinya sidin kita beribadah, kada beribadah sidin tetap Tuhan. Cuma sidin hendak melihat hamba. Makam hamba itu makam nang paling tinggi. Nabi Muhammad disambat hamba. Surah Al-Isra, Subhanalladzi asra bi abdihi. Maha suci Allah yang memperjalankan akan hambanya. Siapa hambanya? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad aja hamba, kita nak jadi Tuhan lah. Nah, tuh kayak itu ngarannya tak salah pakai. Jakah bahasa jubah tuh tak pakai jubah patuanan, kayak apa kada dicatok patuanan? Salah pakai. Nah, baju kita nih baju hamba, lain baju Tuhan. Nah, jangan jadi Tuhan. Nah, Allah menyuruh kita sembahyang, bukan Allah hendak minta manfaat dari kita, kada. Nah, jawabannya apa? Nahnu narzuquka. Nah, kamilah yang memberi kalian akan rizki. Kami kada minta rizki, ya Tuhan, justru akulah yang memberi akan rizki. Jadi sebab rezeki itu lancar tadi sembahyang. Kami ya Tuhan yang memberikan akan rezeki. Jawabannya lagi wal akibatu littaqwa. Dan balasan yang baik-baik itu untuk orang yang bertakwa, yang maasi, yang takut akan Allah Subhanahu wa taala. Nah, hal jazaul ihsan illal ihsan. Kadada balasan kebaikan melainkan kebaikan. Oh, cocok aja rezekinya cukup taat dua Tuhan. Ada guru orang nang taat dua Tuhan rezekinya kada cukup, harus saja bagi Tuhan maolah inya cukup, maolahnya kada cukup. Nah, jadi sembahyang ini bukan amalan sugih dah, tapi amalan yang menunjukkan bahwa kita adalah hambanya Allah Subhanahu wa taala. Itu sarah Tuhan aja itu. Cuma Allah innallaha la yukhliful mi'ad. Allah kada menyalahi akan janji. Nah, ima-ima di dunia dibalas, bisa jadi di akhirat. Kita ini kebanyakan bisi dosa. Ya kalau kada patut rasanya dengan ibadah sekalipun umur 60 tahun. Ba ibadah ke 60 tahunnya kada suah ngerja maksiat, kada patut nang ibadah 60 tahun itu dihurupakan dua surga nang khalidina pihak salawasan di dalamnya. Patutlah. Surga salawasan. Ba ibadah umur 70 tahun, 60 tahun meninggal. Harat mana nang salawasan ini kah nang 60 70 nikah? Harat nang salawasan. Berarti masuk surga kita nih bukan karena amal kada, tapi karena kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Tapi karena rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma maghfiratuka. Nah, di antara doa sahabat diajari Nabi, ya Allah maghfiratuka, keampunan pian ausa'u min dzunubina, lebih besar daripada dosa-dosa kami. Wa rahmatuka, dan kasih sayang pian ya Allah arja indana min a'malina, lebih kami harapkan daripada amal kebaikan kami. Nah, jadi sebujurnya siapa kita nang mengharapkan surga ini? Nah, nang kita harapkan tuh kasih sayang Allah nang menghantarkan kita ke dalam surga. Oleh karena itu kita akui kita ini banyak bisi dosa, banyak bisi kesalahan. Nah, banyak bisi dosa. Lalu Nabi melajari kita di dalam kitab Mawa'izul Usfuriyah. Ada hadis yang diriwayatkan oleh sahabat. Nabi menyuruh kita ketika engkau ya Nabi berabah di tempat berbaringmu, maka hendaklah engkau membaca Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Berapa kali? 3 kali.
Apa padilahnya? Ghafarallahu lahu, niscaya Allah akan mengampuni baginya akan segala dosa-dosanya, sekalipun dosanya itu misla zabadil bahri, seumpama buih-buih di lautan. 3 kali. Berabah, coba, berabah guring balum membaca astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih 3 kali. Allah Ta'ala ampuni siapa dosanya, walaupun misla zabadil bahri, dosanya ini seumpama buih-buih di lautan. Coba bayangkan rahmat Tuhan, padahal seharian dosa aja sudah dicatat oleh malaikat atid pulang dosanya. Manakala inya kawa menggawi amalan tersebut, Allah ampuni dosanya. Bah itu disambung, walaupun sekalipun dosanya itu sebanyak daun-daun yang ada di pepohonan. Hitung aja pian, sebuting pohon berapa dah daunnya. Seduniaan pian hitungi. Walaupun dosanya itu sebanyak pasir-pasir yang kecil-kecil, sebanyak pasir. Walaupun dosanya itu sebilang hari-hari yang ada di dunia. Hitung aja sudah berapa tahun berjalan mulai zaman Nabi Adam sampai wih. Berapa hari sudah berjalan tetap diampuni dosa orang nang membacanya. Tapi orang nang kada kawa menggawi ini, kecuali orang itu dapat taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuk bacaannya ringan, amalannya nyaman, taufik kada dak kau tuh baca. Waktunya banyak, ya kalau ilmunya banyak kada ada taufik kada kau tak amalkan. Nah jadi mudahan dapat taufik berataan. Atau kayak itu. Likulli syai'in alamatun, ya setiap sesuatu itu berisi tanda. Nah ada dahulu nabi dari Bani Israel itu bertamuan lawan malaikat Ijrail, menakuni malaikat Ijrail, wahai Ijrail, kayak apa engkau mencabut akan nyawa seorang hamba Allah? Dikisahkan malaikat Ijrail, ulun wahai Nabi Allah mencabut akan nyawa daripada hamba-hamba Allah itu. Hamba Allah itu akan merasa kesakitan yang luar biasa. Di antaranya satu, inya akan merasakan bagaikan ditusuk 100 kali dengan tusukan yang sama. Pian ini luka di sini, nah dicucuk pakai pedang sampai 100 kali dicucuk. Nah, yang kedua, inya akan merasakan dikuliti 100 kali dikuliti, saking sakitnya. Lalu ujar Nabi dari Bani Israel tadi, amun engke itu wahai Ijrail, aku hendak beramal yang banyak supaya aku kada merasakan akan sakaratul maut, sakitnya mati. Tapi dengan satu syarat, ujar Nabi tadi, bila nyapian hendak bilang 2 ulun, hendak mencabut nyawa ulun, jauh-jauh hari bahabar. Nah, minta habari, jaka kawal ya gitu. Ini kada kawal bang. Nah, jadi Predi Budiman, siapa itu? Bos bandar Sabu. Nah, bos bandar Sabu ya kalau Predi kah? Itu diponis setahun, mbah setahun tuh hanya hukuman mati. Apa yang inya habiskan setahun? Dalam beberapa hari inya kawa menghatamkan Quran. Sampai setahun tuh berapa kali hatam Quran? Beberapa harinya kawa, mungkin 3 hari hatam, 3 hari hatam. Setiap hari kada pernah inya meninggalkan akan sembahyang 5 waktu dan bangun tengah malam. Habis gawian-gawian sunnah itu setahunan digawinya dengan harapan apa? Dapat kasih sayang Allah berkat taubat nang inya lakukan. Berapa? Setahun jangkanya. Lagi dahulu bang, sebelum diponis, mananya tahu? Sabu dihangkupnya, topi miring dihangkupnya, berataan dihangkupnya. Imbah dapat ponis, lalu berhimat, beribadah. Sampai waktunya setahun kemudian didor tembak mati. Mati Predi Budiman. Rasa ulun untung Predi Budiman pada kita. Predi Budiman tahu apabila mati, kita ini udah tahu. Lalu apabila hendak bertaubat nih, apabila nah itu kita kada tahu apabila bisa jadi malam ini, bisa jadi subuh ini, bisa jadi esok. Untung Predi Budiman
nang gitu nang lun maksud malaikat nina datang dua nabi nih. Jan nabi tadi bilanya pian jauh-jauh hari hendak mencabut nyawa ulun bahabar. Lawas 50 tahun kemudian. Kada datang malaikat Israel. Lawas kalau tah. Sekalinya datang timbul-timbul datang wahai Nabi Allah, hari ini tiba hari pian wafat. Hari ulun mencabut akan nyawa pian. Takajut Nabi Bani Israel tadi. Maka pian bahabar artinya jauh-jauh hari hendak mencabut nyawa ulun. Kenapa? Tiba-tiba pian datang hari ini pian cabut nyawa ulun. Ujar malaikat Israel, sudah wahai Nabi Allah, jauh-jauh hari ulun sudah bahabar dua pian. Mana habarnya? Tuh di kepala pian. Uban. Nah, jadi perubahan rambut yang ada di kepala pian itu adalah surat daripada ulun, tanda ulun hampir kepada pian. Yang mana yang beruban sudah? Nah, banyak sudah uban. Parak udah. Berubahnya pandangaran pian, telinga sudah kata pindangar. Itu adalah surat dari ulun. Apabila tanda itu datang berarti orang yang mengutusnya pun akan segera tiba. Ayo, masihkah lagi kita mendengar nih? Nah, hawaskah masih telinga? Kada hawas lagi kah? Enggak ada hawas lagi, parak dah. Nah, berubahnya penglihatan pian, mata sudah ada hawas lagi. Itu tanda utusan ulun telah tiba. Tandanya ulun akan datang kepada pian. Berubahnya fisik pian yang asalnya gagah, imbah gagah kepada lemah. Itulah tanda ulun akan datang kepada pian. Nah, jadi sanyaan penyakit, perubahan awak, mata nang asalnya hawas ampe, telinga asalnya kada mendengar tatulian, rambut nang asalnya putih jadi hirang, betis nang asalnya gagah timbul pincat-pincat berjalan. Itu sanyaan adalah surat daripada malaikat Israel. Makin banyak surat dikiriminya, makin paraknya dua kita. Berapa buting dah surat datang dua kita nih. Parut rancak sakit, kepala rancak hanyonyong-hanyonyong, kolesterol sudah naik, darah sudah tinggi, diabetes sudah tinggi. Jadi amaliyah nang paling bagus sagan kita nih amaliyah taubat. Nang itu maksud ulun. Nah, hendak guring berabah membaca Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih 3 kali. Nah, nyamannya nang kaita. Isuk nyabu pulang. Kadanya ada kayak itu. Kenapa ya? Tuhan itu bilanya menerima taubat kita, ini ada nih. Apabila Tuhan menerima taubat kita, Tuhan itu akan mempersulit kita ngerja maksiat. Nah, itu diantaranya tandanya Tuhan menerima taubat. Nah, jadi hendak maksiat itu sulit. Umpama sulit juga hati koler. Nah, itu tanda taubatnya diterima. Dan terima taubat kita nih beretaan. Nah, syahadan bermula hakikat tawakal itu yaitu berpegang hanya atas Allah Ta'ala, yakni percaya hanya kepada Allah serta tiada berubah hati pada ketika keadaan suatu daripada segala sebab yang mendatangkan akan rezeki. Nah, jadi jar arti tawakal itu misalnya kita nih diuji lawan sabab, kita nih bisi gawian itu sabab ya kalau lalu gawian kita itu kada beres, gawian kita itu kada berhasil. Nah, kada berhasil daripada gawian itu kada merubah tawakal hati kita kepada Allah. Nah, gitu ngarannya. Nah, ini binian nang perlu ini dikuati. Nah, laki misalnya tulak mau unjun sudah juga berusaha barandam sudah. Misalnya bapanas sudah, iwak habis di rumah, berusaha sudah juga, kada kulihan bulik, pamangkong udah di tangan. Ini akibat kada belajar tawakal. Artinya kalau usaha sudah diusahakan lalu kada mendatangkan hasil, arti tawakal tadi kada berubah hati ketika ada sebab di antara usahanya yang kada berhasil. Sabar aja. Nah, itu. Jadi bini ini perlu banget belajar.
Nah, belajar tawakal tuh perlu. Lakiannya belajar sabar. Lakiannya belajar sabar, biniannya belajar tawakal. Nah, omong lakiannya nang dihimati tawakal kalau kada begawian lagi. Nah, lakiannya banyaki sabar. Nah, demikianlah disebutkan oleh Sayyidi Abdul Qadir Al-Idrus di dalam kitab Darus Samin, dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam kitab Arba'in fi Usuluddin. Nah, wa ma'ana tawakkuli antakila amraka ilallahi ta'ala wa siqa bihi qalbuk wa tatma'inna bitafwidi nafsuk wa la taltafita ila ghairillahi asla. Bermula makna tawakal itu bahwa engkau berpegang akan perbuatanmu itu kepada Allah Ta'ala. Nya hasil karena Allah, kada hasil pun karena Allah. yakni engkau serahkan akan segala pekerjaanmu itu kepada Allah Ta'ala. Serahkan ya sudah. Nah, kendaraan sudah dikunci, rumah sudah dikunci, tinggalkan tulak misalnya, serahkan ya sudah doa Allah. Makanya dituntut ketika keluar rumah sunnah mengata Bismillahi tawakkaltu Allah. Nah ya Allah, ulun tinggali rumah nina, ulun bertawakal dua pian, jaga akan rumah nina. Nah bahasanya tuh kayak itu. Mun ada bini di rumah, ada anak, jagakan anak ulun nina, jagakan bini ulun nina, gitu bacaannya. Jadi maling ke tapi wani hendak masuk, ya kalau orang ke tapi wani hendak masuk, ada bacaannya. Dan percaya dengan dia, dengan Allah Ta'ala oleh hatimu, percaya aja. Dan tetap hatimu dengan menyerahkan engkau akan dirimu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tiada berpaling engkau kepada yang lain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya minta dua Allah, jangan minta dua buaya. Bahari ada kisah orang keharatan bekajian ya, jadinya hendak ninggalakan rumah tuh di rumah tuh ditinggalinya buaya dulu, buaya gaib. Nah jadi bilanya orang masuk melihat pengangaan buaya tuh kada jadinya masuk. Nah tuh ada usaha nangka kayak itu. Artinya minta dua Allah Ta'ala. Nah, sakti mana buaya dua, na ampun buaya ya. Itu kayak itu sakti Allah Ta'ala. Itu kayak itu. Di antara sifat Tuhan ya kalau qiyamuhu ta'ala binafsihi, Allah berdiri dengan sendirinya. Ya tadi Allah itu dengan sembahyang kita kada menjadi sebab Allah itu tambah kuat, tambah kerajaannya kada. Kita kada sembahyang kada menyebabkan Allah rugi kada, karena Allah qiyamuhu binafsih. Nah, la yahtaju ila syai'im minal hawadis. Allah kada berhajat dengan sesuatu yang baharu. Nah, oleh karena itu hebat sudah Tuhan kita nih. Oleh karena itu mudahan kita tawakal lawan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan ada taufik hidayah ditanamkan di hati kita. Amin amin ya rabbal alamin. Nah kemudian sambungannya, ketahui olehmu bahwasanya tawakal itu 3 martabat. Wallahu a'lam bishawab. Ulun banyak-banyak minta halal, minta ridha dunia wal akhirat. Mudah-mudahan kita seberataan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki yang halal oleh Allah, dikabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia dengan segala kemudahan dan hajat akhirat dengan segala ampunan, mati dalam keadaan beriman, husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. الذين آمنوا تطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب فاعلم أنه لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم غفر الله عمدا قال لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله